Grahamstown Anti-Crime ibingumbutho ulwaphulomthetho nobundlobongela eRhini. Bingumbutho obumbeneyo usebenzisana nabantu baseRhini kwiikheyisi ngeekheyisi. Ibibumbene isebenzisana. Namhlanje iqhekekile kabini. Zivele apha kubo bana yintoni unobangela. Ikhona indlela ebheka phambili ebuyisa umbutho kule simo sayo. Ikhona na indlela ekunoviwa nobheka phambili okanye awuze kuphinde kuvane. So, mina apha in recent weeks bona ukwekwana members izinto notice and really personal issue into ndiyafuna uyazi uba yenzeka njani uba ndisetheni senje ndabe also ndiphinde ndicinga baninzi nabanye abantu abanombuzo kwenzeka ntoni kanye kwenzeke ntoni. Ingxaki mhlekazi imali, ukulahleka kwemali yombutho okuthiwa yi-neighbourhood watch ibe ingxaki. Into yombutho wabahlali, imali esiphiwa ngabahlali abasinceda ngayo kulo mbutho we-neighbourhood watch yaduka. Okokuqala, ndithe xa siphume eziseleni yosakata, ndathi sakata masibize abahlali sibaqokelele eholweni sizothi enkosi ngemali zabo abasithe baqokelelwa, saphathelwa ukutya, sakhutshwa ngamagqwetha. Funeka sithi enkosi ebahlalini. Yabe kanti ndiyonile loo nto, akathemba nto, ngoba mna ubendifuna mna sonke nabahlali bangazifumani ezi ripoti ezifowunini, sithethe face to face, sisithi kubo enkosi. Siphumile nje eseleni kungenxa yini yabo, singabuyanga sifile nje indlala kungenxa yini yabo. Sabuya ke sazoba ngaphandle baqokelelwe imali. Ndiyacinga into yokokuba loo mali ayanga eligqwetheni beqokelelwa ngoba sesingaphandle nje, ayanga eligqwetheni. Kanti ngoba nje simane ukubheka ekhothi, igqwetha lifuna imali, imali uyayitya ecaleni, akayisebenzisi, uyayitya osakatha imali. Kwezinye ke imali khange ndibe khona xa ziqokelelwa. Apho ndizowuxhala khona neba ndiva imali ibikhutshwe ngoo-my friend, imali engange-10,000 inikwa umama wosigqibo, wayithathela kuye esandleni osakatha. Zange iphinde ivele apha embuthweni loo mali. Malume, xa atyhuzwa ngento and again uthi makuze lo muntu atyhuzayo ngento nam ndizawuba khona. Xa ungabikho wena uzozimela le nto yakho, uthi wena uyimele, phika uyatyholwa. So this is the life esiwuphila for the past months. But inye into is to destroy this neighborhood. Ndibe ndingayazi uba whatsoever money or ntontoni or loo nto yiyo njani andiyazi. Sayazi kodwa ke kunemali eyinikweyo. Sibize intlanganiso ibizwa nguye ebizela inayini eholweni. Siyile eholweni sifuna imali. Uba iphi le mali, yenze ntoni le mali? Wathi yimali ibiphumela yena, akazongayityi imali ephumela yena. Abahlali bayinika yena imali. Lithe elam ilizwe mayichithwe le komiti.
mayiphele le komiti yonke, kuqale ikomiti entsha. Wathi xa liphendula bangathini abahlali ngoba ndiyi-face yabahlali. Ngathi noba bathe nini abahlali mazingatyiwi imali zabo. And always into siyayazi uba izawuthethwa ngosakatha because ngusakatha i-face ye-neighborhood, nguye u-chairperson we-neighborhood. Basebenzisa laa nto kuthiwe inyoka ibethwe entloko. Siyaqhubekeka, sawuqokelela imali noosisindeshe, noovuyo, noomakeba, siqokelela imali noosisi abasejoza, siqokelela imali noonosigqibo. Sayithatha ke imali sayigcinisa lo usisi uNomonde. Ndathi umntu oyifunileyo Nomonde le mali zuthi ikum ngoba siyayibona ngokuyatyiwa. Saqhubekeka imali, kwakho imali eziphuma esibhedlele, sihambile ikheyisi zasesibhedlele, kukho imali eziphuma esibhedlele. Ezi mali azizi kuthi, siyasiva uba uBalkhof uyayikhupha imali. uBalkhof uyayikhupha imali abantu baphaya, bayayiqokelela bayinika utsili nosakhatha. Imali ayifikanga kuthi, kuba ingekafiki nangoku. Yabathi ingxaki nazazi izitori zoBalkhof. uBalkhof esenza izinto phaa egxotha abantu esithini na kuze abantu kwezinye iindawo. We went thina asiphela influence sathi sokhupha i-security phaa ngaphakathi endibho sakade sathi masivale isibhedlele. Baphaka abantu yazi sathi kudirector uba akuzi apha on Sunday 11 o'clock awusoze sifuna uliva ivumba lakwale nto lakwaBalkhof apha. Baningi babubuyela nooJacks benza the very same thing. Remember by doing this nathi ngokunokwethu sibeka ntoni ubomi bethu phi emngciphekweni. Saqhubekeka kwathiwa mna noNomazwi noMakeba noNomonde sohlulelane ngemali. Mna nditye i-3,000 yam yabo, liphume ilizwi lam lisithi nditye imali yam. Mna ndinemali zam, ndilexolo nje, ndilixolo eliziphilelayo, nditya imali zabo, soze nditye imali amandla abanye abantu. Sahlala sifuna le mali, kwavela into kale Tops, sayingena nayo, sayihambela. ULaptops wayekhupha imali, asiyazi loo nto. Sizoyiva ngoku lethi into yokuba uLaptops unemali ayinike usakhatha. Usabethwa i-R50 sebethelwa usakhatha okuba makancede esibhedlele. Imali ayiphumi. Nangoku bebesitsho aba bantu bakaLaptops besithi baxatyile into kasakhatha ngoba usakhatha ngexesha lalo mgidi wale nto uBoy uye ulandwa etafeni abakhwetheni, elandwa yidirector le funeka exoxe nayo yomnika imvluphu etafeni. Kutsho abantu bakaLaptops thina asikho ngelo xesha ngoba besingekho kulaa mgidi. Bezile kum bathumela babafuna impahla ibithengwe ngumntana walapha e-6 kwatshulungwa impahla eyonxiba yalaa ntwana uBoy. Ndathi umntu oyifunayo makazoyithatha kum. Ndathi Nomonde uzutsho uthi lapha kum laa mpahla ndizayisa ngokwam phaya nalaa mntu beyithengile ukwenzela uba siphume thina etyalini. Mhlawumbi ifunelwe omnye umkhwetha, mhlawumbi ifunelwe ikrwala loo mpahla ekuvume uba alinayo loo impahla. Nyhani ndenze loo nto, ndathatha imoto yam, ndathatha uNomonde, ndathatha laa mntana, sawutsho phaa sasa laa mpahla kulaa mzi. Babulela abantu balaa mzi besithi besingayazi kanti ukhalile umama walaa ntwana. Khale kakhulu wayibona laa mpahla. Abantwana ngemigidi, umntana akanamgidi, uyacela ukwenzelwa umgidi, sisacrifice. Jonga, akukho buhlungu ngocela idonation emntwini. Ngoba laa nto uyazityhafenisa, you don't know xa sima kulezi mizi sometimes izinto eziphumayo ngoba umntu utheni ukhupha into ngomlomo wakhe. Ube ngathi wena ucela for wena loo nto leyo. But usacrifice ezo zinto ezo ngenxa yentoni? Yothando lantoni lwale neighborhood.
Ingxaki esinayo, sinengxaki yemali. Sithe sakube siqonda okokuba le nto thina ngoku izawusoyisa thina ngoba usakhathi ufuna izigalo. Asikafuni ubheka ezigalweni thina. Umaxeba wabezobhuzola Sinto. Bezobhuzola Sinto. Bezolungisa le nto. Bafuna imigaqo. Uthini umgaqo wale nto? Sachaza uba zikhona ezinye iincwadi zemigaqo qha aziphethwanga ngoku. Bathi izawube iphinde ibuyelwe le ntlanganiso. Sithathiwe sabheka etawuni kutata uPhika. Usakhatha wamisa umhla xa siphuma phaya, umhla woNonyulo. Mna ndadibana nomphathi we-CPF, ndabiza uTito noThembisa Qinela uba mababe khona kule ntlanganiso njengabantu bomthetho, ze kuthi bakukwenzeka into kuthiwe nanga amapolisa. Khandihlale mhlekazi intlanganiso. Usakhatha wabagxotha baphuma bahamba. Afike unilendle babili nothile. Wawugqiba ukutsho uba mabahambe, saphakama wathi nathi mabahambe abantu bayokuzisebenzela. Senze loo nto ke yokuba kuthiwa masihambe sokuzisebenzela. Sahamba sayokuzisebenzela ngohlobo sisebenza ngalo. Sibiziwe kunye nabo e-police station. Saya e-police station sohlala etafuleni kunye nabo. Xa sihlala phantsi nabo kwathiwa apha e-police station, ngoku nizawusebenza nge-CPF. Ndiyibulele loo nto, wabona imeko. Ndathi ndabulela xa sizawusetyenziswa namapolisa ngoku. Siyayibulela xa sizawusetyenziswa kunye namapolisa ngoba ndiyayibona indlela esizayohamba ayondlela irayithi ngoku. Nabahlali baseRhini bazawuthi wasijonga bafike zintlantlu-mbini, kanti le nto bekufuneke ilungisiwe iphele. Savumelana kwake sawusebenza nge-CPF. Baphuma bona besithi thina singoontamnani bamapolisa, iimpimpi zamapolisa. Asikayazi ukuba ke besimpimpi phi kuqala. Asikampimpi mntu. Senza laa nto qha ifunwa e-police station, ifunwa yi-CPF uba masisebenze ngayo. Sisasebenza ngelaa hlobo. Into abaske bayenza bona abayithethileyo, bathe bona bake basibona kwiiphaluka zabo bazawuba dibana namaphakakathi. Khange siyikhathalele loo nto. Into esiyenzileyo siye saqhubekeka nomsebenzi wabahlali balapha eRhini. Asakhetha wodwa uba lewadeka abanina, sasebenzisa qha iGrahamstown qha. Sisebenzela uMakhanda, sema ngaloo nto. Bathe bakuva okoba kukho into eyenzekileyo ngasePhiphi's Zondani malunga neveni yam, khange bazoyibuza kuthi bayipowusta. Bepowusta ubuxoki, into abangayaziyo kuba kuleqwa thina ngabo osakhatha. Sayeka khange sikhomente besithuka nakuleyo into. Baphindile osakhatha, kubethwe umntu ePhumlani, ebethwe lilungu labo. Kodwa ke wophuke imbambo kuba bendipha ngeveni yam. Bathi sophule umntu phaya ePhumlani, wabeka mama yena efuna ubamba laa mntana wenze laa nto. Yandim noEric abacengayo, kuthiwa kudala simbizile usakhatha. Ndiyile mna kulaa mama ngoba ndinexhala laa nto. Ndahlala phantsi naye sabonisana ngale nto. Wathi ndikubonile uba khange wenze nto usevenini yakho, namapolisa afike usevenini yakho, kodwa kuthiwa masibambe wena kuba iveni yakho biphaa. Zizinto abazithethayo uba masibanjwe. Nakule weekend ibhena migityiselele ngamalawu ngesitena. Bathe qha kuloo nto abayazi, abayithethi esitena. Into abayithetha bathina sibethe abantu, sabashutha iifowuni bexoka. Iifowuni ezaa ntwana zizilahlile. Ndizixhomile mna, ndazithatha ndazilayisha evenini nam.
zihlasela intwana yasehlalande. Sinqanda loo nto thina. Zathatha ifowuni zatsho evenini. Nazi apha e-police station etawuni ezo fowuni. Abazange zabuza kuthi, bathi sibe ifowuni. Bona oosakata. Ngoku asakwazi uba siphinde sihlale phantsi nabo, sidikwe nyhani ngoku ngabo. Kangento yokuba ngoba besithi uba bale ndawo azaya kuyo ngathi, nathi sijongile babawufika sibone isiphumo sale ndawo kuthiwa kwaNgqingetshe. Sijongile nathi ngoku sanele sidikiwe ngusakata. And nguye lo uyimenile. Abantwana besithuka nje, basithuka ngenxa kasakata. Ndimxelele usakata, baneebhenki ke sithi makutshintshwa ibhanka, kukhutshwa abantu. Ndamxelela sakata, ndimkhulu kakhulu kwedini kuwe. Akuyiyo wena intanda yabanina wabam, wena ulapha ebantwaneni bam. Akukho nakwi-firstborn zam wena sakata. Sakata, apho babe ndingoyika ubanjwa, ndiyithethile loo nto. Ndathi sakata, babe ndingoyika uphinda ndibanjwa. Ndakukhala ndakugqibele, ndidikiwe nguwe. Ngoba ndiwisele into yokuba ngoku mandofela etrongweni nje. Silwa ngantoni? Ngemali engakabuyi. Ininzi imali ekusakata. Azayichaza ke, mhlekazi, into ebangela uba ndinqumame iswekile kuba ndineswekile. Umlomo uyema ngoku. Andibaweli ke de ndiyikholapse ngenxa yokuthetha ngosakata. Kodwa ngoku thina sidikwe tu ngusakata. Laa nto ndandithe kuye makabize abahlali baseRhini, sihlale phantsi nabahlali baseRhini. Ndandicelile loo nto kuye uba ndiyayibawela. Kukangako. Okokugqibela, usakata ulwa nam ngemali yabantwana bam. Abo bava bengxola kule room. Siphuma yiselile. Sahlala. Saxoxa ityala ke elokuqala sagqiba. Sithe naba sigqibe nje, uza kuthi usakata. Uthi masobhulethu masimeni apha. Usitempa uthi masenze into. Ngoba ikheyisi uyigqibile. Ndithi unyanisile. Masidibaneni noba sidibeleka amakemba. Sidibaneni sibone uba sakwenza njani ngobhatala igqwetha, ngoba asiyazi ungomso uba uzasiphathela ntoni na. Akayenzanga loo ntlanganiso. Ndisukile mna ndathatha lo sisi uNomonde, ndathatha u-Eric. Ndawuthatha imali yam engange-10,000, imali yabantwana bam ebhankini, ndawubhatala amagqwetha angakhange akhuphe nesenti yena kuwo. Amagqwetha ebesiwabhatalelwa ngabantu, mna ndakhupha i-10,000 yam. Usakata undenze utatakhe. Wabuza uba kutheni ndingagqithanga kuwe, ndabuza benditheni kuwe. Ndisuke ndeza kumakeba, ndazomxelela makeba ndikabaxeleli abanye abantu. Ndilibhatele igqwetha amadoda, kuba ndingayazi ungomso uzawubuya esithini kuthi. Ndathi ukubuyiselwa kwemali yam iyaxhomekeka kuni, ungabuyiselwa kuyo iyaxhomekeka kuni. Kodwa mna igqwetha ndilibhatele. Wandigezelela usakata uba ndibhatele igqwetha ngemali yam, andiyibolekanga mntwini, ndoyitsala ebhankini imali yam, kuba ndingayazi uba ungomso uzandiphathela ntoni. Le into bahlali ayinanto kwenza nantoni nantoni nakutyiwa kwemali, ayinanto kwenza nokulwa ngemali. Phela kwento singabantu abakwaziyo ukuhlala phantsi. Even i-10,000 lena came with u-Ayster, and u-Ayster said, I've talked to ubani because sasihleli sixoxa uba maqabane usually siyahlala imeeting ngolu hlobo. Kuthiwe uTsile ahambe ayokhangela kweyakhe indawo, Ayster ahambe sakatha umntu aphume ngapha kuyokhangela into yoba siyifumana phi imali. And we needed money ngelaa xesha ikhawulezileyo ngoku. Ayster got it first. We set meeting, we set about 2 to 3 meetings planning into yoba le mali mayiye ngaphi, mayiye ngaphi, mayiye ngaphi. Yena happened to have a new view, and ke ngoku wawina enye iview ithi mayiye ngaphi imali, and imali yasetyenziswa ngolo hlobo. And there was nothing, literally nothing exabanisayo at the time. But now he's raising it because uyalwa.
asiyazi uba kafuna ushiya ntoni ke, because uyishiye voluntarily. Akho mntu umpushileyo, akho mntu umgxothileyo. Unyanisile ubawo, zinintsi into ezisixabanisileyo nala madoda. Ingakumbi into edibene nemali, intlonipho. Napha kwikomiti khona ingxaki phaa kwikomiti. Xa ndiqale phaa kwikomiti, njenge-constitution isitsho, kukho yena as chairperson, kubekho umna as secretary, kubekho umcebisi as treasurer, kubekho i-additional members oosive, oomavusi, ukuhle ubheke ezantsi. We are a leading team. Ibe nguBelinda usekela secretary, ibe ngusekela chairperson uSiphokazi. Xa sihleli ngohlobo sixoxa izinto zethu, umzekelo uba sizaya kwi-AGM uba siphethe ntoni, nguye yedwa othethayo, nguye yedwa othatha ii-decisions for thina. Naxa sesiphaa kwi-general meeting uthetha yedwa, uze ephethe i-agenda yakhe without informing me as usecretary wakhe. Ayenze i-agenda, mna funeke ndithathe ii-notes kuba eemali ezinokufanele ndizithathile apha azihambelani nalaa nto besiyixoxa kwikomiti. As a result, kubakho abantu abaphamisa izandla uba eemali ikomiti ingaba ihleli nadicayida nathini na. Nakwii-meetings uthethe anike i-chance i-2 minutes abantu, wonke umntu umnika i-2 minutes, ubadibanisa kula 2 minutes yena athethe i-10 minutes i-meeting iphele, adicayide. Ayitsho i-constitution nomgaqo we-Board Watch that it is the chairperson who decide. Ayithi umgaqo we-Board Watch it is the chairperson othatha imali ayisebenzise. Kubakho u-treasurer, if u-treasurer akekho, umna naye sizodibana sibone uba imali izothini na. We can't even take the money thina kwezethu izandla siyisebenzisa for abantu. Abantu are the people who have to decide uba le mali izokwenza ntoni. Yena, his role is to ukuba asherishe i-meeting, umna ndibhale ii-notes zale nto ithethwe emithingi, kudicayide abantu. Xa iyi-50% i-decision ixingile, umzekelo siba yi-10 apha, kubakho abantu abayi-5 abahamba ngeli cala, kubantu abayi-5 abadicayida le, then uchairperson uyangena to make a final decision between aba bantu bayi-2. That is the chairperson. So elaa gama lithi chairperson ibe yeyona link kuye, usebenzisela power yoba ungu-chairperson uzothi rule over abantu bonke abagqibele. U-chairperson yena ndingathi uyayithatha irole yam as usecretary because nee-meetings bezisiwa nguye ebantwini. That is not his role, it is my role uba ndinikeze inothisi ebantwini uba i-meeting iphi. Uyayibona? Yena ka set up i-agenda yakhe, uyayiset up, ichazwe i-agenda ngabantu, isende i-agenda egrupini uba sizoxoxa ntoni ngomso. Uyisebenzisile ke imali as uba udikwe sitsho, yi-10,000 edoneyithwe yi-Ethiopians for uba masidiphozithe imali le yetrial izoba nge-5, uyisebenzisile without involving thina sizi-members. Yasetyenziswa i-2,000 eyebheyile yekheyisi yokuqala besiyiwinile. Laa refund uyifumana e-court xa uwine ikheyisi, 2,000 yatsalwa nguSive, asayazi ibheke ngaphi. Hayi 1,150 edoneyithwe ngabasebenzi baseSettlers, lithelwa nguba uDiko, liqala ukudoneyithwa le imali. Zikhona enye endizayithetha ngoku. I-1,150 yanikwa uSakata, yanikwa uDubey, yanikwa uMfundotsini. Kwikheyisi besiyi-athenda virtual meeting, sithetha no-CEO wasesibhedlele, sithetha nabantu besi-district bakwa-health, sithetha nezinye nabantu bakwa-laptops, udirector, umanager nosupervisor. Sayiwina ikheyisi, babuyele emsebenzini abantu, badoneyitha abantu kulaa case 1,150. We were never involved on that case. We were at my office. Virtual meeting, sayiwina icase, kuyabona uyokoleka imali, asayazi imali yenze ntoni na. There was no meeting for you. 3,000 yemali yotravelisha to Fort Beaufort, khange kuyiwe Fort Beaufort, izi-1.5 eziyi-2 ezimbini. Then sabuza utreasurer because la mali iphume from the bank, yona mali iphume from the bank, lezange siphinde siyibone imali ethiwa iya-account isuke esibhankini ezibantwini, kubekho i-bank statement. There was no bank statement ebiqala ukubakho ngalaa mini sasipha kutata Makeba. Yasetyenziswa i-3,000 nguye, wayivuma wathi ucela uxola kaphinde. I think it was 2 years back, if not 3 years back ngoko. Yasetyenziswa 200 izinikwa Mfundotsini,
by uMiss Thembisa Jela zange ayizise i-200 utse. Kwabakho i-R1,000 ye-paper collection ezimali manje siziqokelela for amagqwetha because iikheyisi zethu bezimbini. Kwaqokelelwa wayithatha umfundo ekunye no-Aisha buyisele ethaveni eJosi. Bayivuma loo nto leyo, kwathiwa iphepha lilahlekile. Xa sibuza iphepha njengosekretari uba apha amaphepha ndizokwazi uwanika utrejara wabona, kwathiwa amaphepha alahlekile. Amkeni ewasheni. I-10,000 yanika uLuyanda Sakata again ngeyekheyisi yase-14 yomntu osuka e-England ebize kwifestival elahlekelwe izinto zakhe. All items were recovered by these members. Kwangena imali yakhe, kwangena imali on his personal account. That is not allowed embuthweni. Imali ingene on your personal account. Ikhona ibhanka enebhawudi yakwa-Nedbank. It was very wrong. Sine-account ka-Nedbank embuthweni, a registered account, approved registered account. Iyaziwa ka-social development, iyaziwa ka-Nedbank uba sinebhanka kanebhawudi ekuthiwa nguNedbank. Yangena i-900% surplus again icenga uLuyanda Saka because there were so many employees, because kubakho ii-employees zokuqala, kwabakho ezesibini, kwabakho ezesithathu zokugqibela. Kule case ke ngoku bayibalekileyo total uba uduka thetha ngayo, bamane bedoneyitha ke ngoku qho eleke nyanga basi-500 kuLuyanda, basi-500 kuLuyanda. That money never came to us. Mhlawumbi ke iye yaya kwiqembu lakhe eli ahleli nalo asiyazi. Yangena i-500 sekisiwisa for i-cable theft le athetha ngayo imfundo social media uba baziwina. Bayazwina, yes, savuma but sasiyibhadela loo nto sazwina, but xa kuthiwa imali iyathathwa mhlawumbi ngengomso 500 ingenile ukhethe kuyatsho is a reference uba sabanika la madoli 500, but it never came to us as members. Sachazelwa ngabasebenzi base-Pick n Pay that ezi toti nizenzileyo nazibrand, those paper cans zithengwe City, those paper cans. Nomama uChristian bayayazi. They were branded by me. Sazibeka zatoti phaa right around i-supermarket. Ezaa toti azigcwala. Kukho umntu ozayo azothatha phaa. Kutsho umntu waseLikho osixeleleyo uba uSakata uyaza apha kwezi toti afike athathe imali. Sometimes ayithatha imali ehamba yedwa emke, okanye ayithatha imali imoto ipakwe singayazi uba kubani abaphaa, afike athenge utywala ezaa paper cans. Sayidicide saxoxa sizi-members, kwabakho ii-different views. Bathi abanye hayi mani bayekeni bayitye laa mali anizophuma nto. Bathi abanye hayi mani zithathe nazaa toti zingabikho, sibhale uba makungadoneyithwa sisithi aba bakoleka zaa mali phaa. Ndikusuppose xa kuyokoleka laa mali kuhamba mna usekretari, kuhamba umcebisi utrejara, uhamba yena abe ngu-chairperson ozokoleka zaa mali phaa, because aba bantu baphe-Pick n Pay they were never instructed uba ngubani funeka ekolekile le ntosi. Eza cash lentos containers ziphaa kwezi supermarkets. Kwaphinda kwathathwa i-R1,000 eyayixokelelwe nguSive sizohamba sibheke ePaid. uSive pretended to ungathi uyayidiphozitha laa mali, khange ade ayidiphozithe laa mali. Sine-references ke zabantu eziyaziyo le nto from their side, including uBelinda. uBelinda uyayazi very well that uSive never deposit the money for utravelisha, singayazi noba le petrol izasisa eNgqusha iphinde isibuyise, but sazama iiplani zethu sakwazi ubuya. So zizinto ke ezi esizikhalazelayo. Sayibamba i-virtual meeting izolo, kwabakho abantu ababhalayo le ngxaki ninayo yokutyiwa kwemali. Nathi singabahlali siyayazi because khona umntu obhale phaa that kwakhona 1.5 kwicase yase-Archie. Mna ndithi hayi mani zandingekho kule case yase-Archie. 1.5 yantoni? Uthi siyakwazi ubungekho but siyayazi kwaphaa kwabakho icase 1.5 eyatyiwayo nee-laptop ezadukayo esithukela zona xa sifokelela imali etantyi. Safumana i-incident etantyi ne-argument ubana njengoba nizoqokelela apha kum nje wanda nizoyibusa nini i-laptop yam lena ayithatha kwicase yasetantyi. Ithi hayi mani sisi sidinganga no-Ice siyokuxelela. Kukho izinto ezinjalo, siyathukwa ngezinto ezirongo abazenzayo. So ke ngoku we sat down, kubakho abantu abakhomentayo uba kutheni nje nebhodi washiqala uyiveza ngoku le siyinyamezela ixesha elide. And ekunyamezeleni siqume bona at the same time singafuni ukuyithetha up until ngoku siqomba ngoku into masiyenze kune-groups ziyi-2. Laa Mega Netboard Watch was created by me, page okokuqala siqale up. It was me who created that page 2020.
ngoNovember. I-anti-crime yakhreathwa ngabo ke olwethu, but naye wangenelela sekumva because that time i-anti-crime istata 2019 2020 wayengukhansila yena. Yaqalwa ngo-olwethu, mna ndi-introducwe ngumfana waseTantye uLandile Rhoyi. Ndiposta imisebenzi ye-Neighborhood Watch esasiyenza noba uDiko kwelaa cala because sayiqala thina 7 bayiqala uba uDiko 6 saza after bona thina sadibana sayitim eyi-1 sayenza formally 2020 sasincedisana wayengekho naye. So sithi ke ngoku xa kunjena ke ngoku isenza sicinge ngehistory back uba kwakusenziwa njani kuqala because 2019 2020 kwakungekho nto nakutyiwa kwamali up until his involvement ethethelelwa ngoba uDuke Stadium efuna ujoyina engafunwa ngubongani. So now we are reminding him ukuthi please stay away kuthi because thina imali siyifunela into ezininzi, asinanto zopatrola, asina-walkie-talkie, asina-baton, asina-torch, asinamoto yokusebenza. This money can add up to 80,000 if uyayibala le mali uyidibanisa nale abantu bayithetha because kwiimali ezingekho recorded up abantu abazithathayo asiyazi nemgidi kaBoy because umgidi kaBoy ungene on his personal account still without u-involva wonke lo mntu. Sithetha ngento ngoDisemba. Yabona lo mntu lapha, wonke lo mntu lapha khangayo emgidini kaBoy. We never know that program, asiyazi, but siyava ukuthi abantu bayathetha uba kulaa mgidi khange abantu bonwabe because baphume phana besoba bogqiba bona bohlala ngoo-4 ngoo-5 eSoccer City. Abantu bejongile uba aba bantu barana umgidi ungekapheli naba eSoccer City basela utywala bomgidi obu sibufuna ngoku bashiye sihleli. Ezi zinto ke zizinto abantu abazaziyo. Abantu abasetyenziselwe imali they are keeping quiet, bathule, abafuni ukuthetha ibe ngathi thina siyaxoka because apho kuneendaba zabantu ezibhalwe apha. Njengoba umzekelo iyi-10,000 eze kumike, nantsi inamba kaMike ikhona, ungamfowunela. Zezi zinto ke ezi sizikhalazelayo. Number 2, ndiphume imali kule ndawo ye-respect. Yabona apha sibantu abadala, but if uyaqaphela kwistatement sakamfundo uthi uVuyo wenza izinto ezimbi ade alandelwe ngabantu abadala. Abantu abadala, first of all, mna ndikhulisiwe ngabantu abakhulu. Abantu abadala bayi-blessing. Baphumile aba bantu badala bephumela ezi zinto bazenzayo, first of all. Uyabo? And 80% of ii-members zethu zilapha kule Neighborhood Watch uyibonayo. Bashiyeke bona no-20%. I'm very worried because bona baklasa ngoba i-page yabo ina 80,000 yabantu, baklasa ngee-comments. Awuzosetyenzelwa zii-comments. Ukuze i-Neighborhood Watch ibekho kwaba kwi-anti-crime engena-foot soldiers, if you remember. Kupostwe nantsi ingxaki yam inga-attend, nantsi ingxaki yam inga-attend, up until i-Neighborhood Watch ize yayibona anti-crime iyasokola. 3 months back kwaba kwi-Neighborhood Watch e-attenda ii-posts ezifakwe kwi-Grahamstown anti-crime. Now siyidicidile if i-case ihendishiwe ngabo kulaa Grahamstown anti-crime yaphinda yeza kuthi, we are no longer attending kwii-cases ezinjalo because currently sina 3 cases abazimoshileyo sizozi-attenda. Si-attend icase ngoku, simthathe uvictim simbeke apha, kanti bona at our back baya koo-offender bezi case bafike bafake inyoka uba zeningayikuphi into ebiweyo. Benza loo nto, zeningayikuphi into ebiweyo. Ithi bahambe laa mntu bahamba naye ufaka icase ngumntu onjena njena njena nje, bezozo zinto. So now we set siyile team sisithi ke ngoku mabahlale beyi-Grahamstown anti-crime le babeyifomishile July 17 July 2020. Sihlale thina abaka-10 November Neighborhood Watch. If you go there ujonge uGrahamstown anti-crime uzowubona okanye bakalawu u-admin uzayibona i-history iqalwe nini. Nale iyachaza iqolwe nini. Ndim owenze mistake noLandile Rhoyi andinangxaki naye, savumelana uba masithathe lo msebenzi ungapha siwufake ngapha. That was the mistake ke ngoku. Uyayibona? So ke masizisplite but still bayayilwela le Neighborhood Watch, bayilwela le brand, bayazi nale lokhu bayenziwe ngubani na. Uyayibona? If we have to go to court to produce ukuba le organization yenziwe njani na, we can win that case. Mabarejistarishe uGrahamstown anti-crime, bamrejistarishe ibe ngowabo. Bathathe laa bhanka kaBoy
bayilinge kwi-Grahamstown crime, bayeke umcebisi ukumtshutshumisa noandiswa aba-withdrawa imali, bafune withdrawa imali ekwi-akhawunti yethu yakaNedbank. That is our money. So nantso ingxaki esinayo ke ngoku, simi kuloo ndawo. Unyanisile uba uDiko we set yakolapsa ikomiti, sawuqhawuka nawo ngelo hlobo kayiphinde i-elect ikomiti because nguye owaya wayi-crisis ebantwini, wayi-hazard ebantwini. Kwii-officials zaka-SAPS waseJozi bayayazi for uChairperson, bayayazi uCaptain Tilda, wayimosha imeeting benxelile nguye noTsili. Xa kuphinde kwi-electwe simply to say akafuni usuka phaa. Uyaqonda? We don't know ubiza ku-electwa bani phaa. Mna ndifuna uba nguChairperson but asiyazi bezokonyulwa bani phaa. Mhlawumbi nabo bezophinda konyulwe but akafuni usuka. Kuphakanyiswa isandla uba uDiko what Sakata suka phaa esitulweni, zii-elections ezi. Because funeka suppose uba if uya-electwa uhleli apha, sonke sihleli apha, nguye yedwa omi phaa. Udacele nomntana omncinci ongakwazi nobhala ii-minutes uba ii-minutes zizothathwa nguwe. Ndithi mna xa ndizi-introdyusa e-police station ndinguVuyo Madindi, imember ye-Neighbourhood Watch, andithi ndingusekretary. But yena xa zi-introdyusa phakathi kwabantu phaa uthi ndiLuyanda Sakata, uChairperson. Asibuleli thina uChairperson because uChairperson siyamazi uba akaphathi mali. That yebo nantso ke ngoku into seyixabanela between bona nathi. Yabo noba ke bazoyivuma but kuthi thina siboni i-Neighbourhood Watch xa sibona bona. Sibona abantu be-anti-crime. Kamandi kubuye babona ujonga uView. Nanku uSakata ungu-admin, nanku uSipho ungu-admin, nanku uTsili ungu-admin. If you view uMakhanda Neighbourhood Watch Facebook group, ndim nguNomonde ngumcebisi. Elaa hlobo suppose izinto zingaka. Enkosi. Izinto sangathetha masi ukhetha ukuthuka and social media singamasebe sinimane andikhapha thina kube dibene nathi kwi-translation sasibizile kule concerned citizen waphuma phaa sebhala apha kwinantsika uba thina sikwi-MCA ndifuna ukusonda le nto yepolitiki. Thina kwizinto zepolitiki asinalo ixesha and into sinombono wayo yile besingalo yayiyinjongo yethu yomjoyina i-Neighbourhood Watch ukuphelisa ikhaya eFacebook. Bakuzoyiphelisa ukuyiphuka izinto but bona ngoku bazalisa iinkokheli zethu befike silapha bangabelekishini usitshiya sidifende yena amatyala amaninzi usakata ebinto namagama onke samkhupha loo sicinga ngumntu bethi sekunaloku ibeka sitsho ubuchairman kuba sisinto nendlela kangezikoni uba sibeke iphutha yafumana today thina zinkunkunkutshi but uyilibele into yoba ngexesha esevayineke kube ekufenda amagwintithi thina besikwazi umthemba ixhoma kanceda namagwintithi kulaa ndawo lekuyo sikusela ukutya phaya unokuba nxa kuthethayo okuthi ubuye i-anti-crime iqhelekile isizwe nesibaba abuye ithe saa kungenye yabo kuba ke kuthena bakutyiwe imali nje sibuye wabuye kwacenga uyadinisa sasiye samjeba ke thina ke kuba le nto ayidibanisayo ayizodibana kanti le nto ayidibanisi nje uzama makuze-funds azofaka ke epokothweni azokwazi uyohlala kwezindawo zakhe isemasiyenzi ke loo nto leyo ukuthi and ngolaa hlobo wayedibene nathi silulu siselulo namhlanje. Ezi zinto ezenziwayo usibiza ngamagama kanti uba bashiya nge-6 sisadlulise into yoba ilizwe eli lethu sililwe sikhathele eyenza sikhathele sibiyayo sikhathele ntoni qha kuthiwa sithi le into yosingayo and asizojika yena makakhalenza yakhe ewuphakela mona umdade wakhe into So ke ngoku ke kufuneka ngoba sizawuhlaselwa isencinci nalena
senkulu ezizayo. Uyayibona? So le nto ndiyitshoyo ke nakumaqabane ethu ukuthi akuzuba easy going forward. Le mibutho idibene, iyavana, iyimbumba ngolu hlobo when it comes into yobana makuthethwe nge-neighborhood. Iphinde izixabanela yona emacaleni, but uba kuthethwa nge-neighborhood ima ngolu hlobo. Njengovuyo, ovuyo bathathiwe ngoku bazayosetyenziswa ngulo mbutho ufuna ubasebenzisa because bayayazi uba i-neighborhood ibenzile bazezinto bazizo. Bangengoma banamagama ngoku kwisosayeti. Xa kuthethwa ngovuyo at least kwabantu abatshoyo, xa kuthethwa ngoba uDiko kwabantu abatshoyo, at least uba uDiko ngokuba besibanjiwe nje ufumene wakwazi ukwazi naphiphile. Into ezivileyo kwakhona ingathi ufuna uba kwezaa nto ze-ANC nayo ngegama le-Neighbour Watch. Yile nto sithi nje ngomlomo wakhe uyifeyisi i-Neighbour Watch abeqazi into engekho. Phofu uyifeyisi i-Neighbour Watch kuba ke zininzi ngoku sithi sihamba ngendleleni i-1,000 le kusabantu i-500 ziphezulu lezo. Abantu abaninzi basibuza lezo mbalelo sibe thina asazithanda nazo ezo nto. Yani laa bantu nanini niyomthi basakhala abantwana be-Neighbour Watch njengosimkhathi. Kunokuthi ke isingathi njengoba esenza yonke le mbuthetha ufuna toba eziseleni into esixelele basukuya Nje bengene kune-Neighbourhood Watch nje abantu abaninzi bayabuza uba kutheni uSakhatha ethi beyikhansila afune uzojoyina i-Neighbourhood Watch shushu. Ndibe ndibaxelela abantu, hayi man, mhlawumbi uyathanda usebenzela abantu to ustop i-crime nayo yonke le nto le. I-Neighbourhood Watch ine-objectives if you look here, uba ilwa i-crime, yenza ii-patrols, yenza ntoni na, but ufumaniseke uba usebenza ezinye izinto ezingaphaya kwe-crime le iyenziwa ngulo mbutho, then ezimasipala related. So ke ngoku kulo nyaka ndiyabona mani, ndiyacinga uba siya ku-local government, uyavotwa kulo nyaka zayo, kulo nyaka zayo. Sivile ke iruma uba bafuna uthatha ngoku le organization njengengolu hlobo bayitransforme to a political party. It's a rumor leyo. Lo rumor ke ubunyani bayo ke andizothi banyanisile abantu, andizothi abanyanisa nto, siva nge-rumors apha ebantwini and ayingumntu oyi-1, ngabantu abayele phaa ku-6 uba le ndoda ifuna uthatha lo mbutho iwenze umbutho wepolitiki. Kwenza umzekelo, uTata Makeba yi-MCF, utata uba uDiko yi-ANC, uNomonde yi-PAC, umzekelo. Nam ndinombutho wam ndiyi-UDM. We are members coming from different political parties. We never took this part, the organization. This is an NGO. Iyafana neMthatha, iyafana ne-Arts Festival, NAF. You will never see it kwi-ballot paper. That was something new. That was a matter arising. The city Maqabane won't allow that umbutho wethu osawenza nzima uthathwe wenziwe i-political party ezovotelwa kwi-ballot paper for 2026 local government elections. Ayizokwenzeka loo nto leyo. Umntu oyivota oku-Neighbourhood Watch, oyivota umbutho othile, uzosuka ngee-elections ayovotela umbutho wakhe aphinde abuyele ku-Neighbourhood Watch. Ukhulula ikiti, uyonxiba enye, uyodlala, uphinde ukhululela kiti, uzonxiba i-Neighbourhood Watch, ube kwi-NGO. Ayizokwenzeka loo nto leyo. And abantu baserhini, I can see clearly kweza comments zi-56 bayipushela kuloo nto leyo. Abanye abantu mhlawumbi bayazi, mna I know very well uba upushela loo nto ekunye nomfundo. That is not gonna allow that. Sizoyibhalela i-IEC letter esithi, we as Makhanda Neighbourhood Watch, please deregister any letter of i-registration okanye appointment kwabantu abazofika abazothi bayi-Neighbourhood Watch, abazothi sicela i-Neighbourhood Watch ingene kwi-ballot box. Ibhaliwe le nto, Makhanda Neighbourhood Crime Watch, nantsi umgaqo wayo, iyayichaza uba yintoni le. This is an NGO efayitha i-crime, epreventa i-crime ekuhlaleni, esebenzisana namapolisa ne-CPF from both police station eRhini. That's it.
ayi-right MCF uba mayivuke i-MCF out of the anti-crime kubekho umbutho kuthiwa i-MCF. That was good. Yayintle loo nto leyo and I was not part of it. Yayintle i-MCF iphume ku-Grahamstown anti-crime yabo, but ayikho loo nto leyo mawuthathwe lo mbutho. Nalo mbutho i-Neighborhood Watch iphume ku-anti-crime aseyiphiki ngokwe-page, but ngokwemisebenzi yayo okudala ikhona asiyiphiki loo nto leyo. But akuzokwazi uthathwa lo Neighborhood Watch yenziwe ipolitiki. Mabakhuphe bona i-Grahamstown anti-crime bamenze umbutho wepolitiki bamrejistarishe, okanye out of that anti-crime bakhuphe a new political party abazoyibiza ngelinye igama bavotele, because thina sizohlala singolu hlobo sisebenzela abantu. Uyayibo? So zii-tactics ke abazidlalayo ezo, zii-tactics abadlalayo, and ke ngoku iwari yam ngabantu who are following them phaa kulaa group yabo. So that's why ke ngoku sisithi sisplitile ngoku, bayazisebenzela. We no longer sihlale phansi, but andithi uba in future asizocinga ukuthi masiphinde sidibane, but ohlobo ndibona ngalo basaqhubeka benza laa nto asizophinde sidibane nabo. Izazimela izelelwe apha eJoza le Neighborhood Watch ngeyaseJoza. Yaqala yaqala nge-6 yaze eJoza yaze eNkanini, oomama uMeyi bayayazi, basekhona, baselapha nabo embuthweni. Qha ngoba ngabantu abakhulu babiza ikheyisi behlele ezindlini sihambe soyisabela, baselapha kuthi embuthweni. Nabo Peter, uVuyo Peter basekhona, nalo iJoza lisekhona, inovukani sinayo. Sine-areas ngee-areas ezinintsi ukuba sine-members per area, sine-members per area. Seyilaa Neighborhood Watch imkile ke i-Neighborhood Watch out of that anti-crime group. Sisplitile ngoku, asiyazi uba izohamba ke iphelele. Ndifuna ukoleka kule ndawo yale 10,000 yase-England. Baphumile etrongweni, wabe ke funeka yena uSakhatha engangenanga at all noba udikwe ezintweni. Ndathi wandifowunela sisindesh, nantsi case yomlungazi wase-England. Ndabuza uphi wena because ngaloko kufuneka ungabanga kwezi zinto. Wathi hayi ndime apha ngase-KFC, ndime naba bantu. Ndathi ke mna ke ndilindele nje ndiphe umzuzu, ndasuka ndihamba noNomazwi Diko ezigqume ngehuthi that day. Ndathi makame kwindawo efihlakeleyo kwenzela bangabonakali, ngoba kaloku umthetho yena akufuneka adlalele emthethweni. Ndizenzile ke iminzi into yoba ngabana mandithi makahambe, ikheyisi sizayihendisha ngokwethu. Sasuka apha ngakaMelisizwe sotsho ngase-KFC namaqabane. Ndathi yonke into ndizayihendisha ngokwam. Ndiyenzile nyhani loo nto. I-equipment yomlungazi sayifumana eziyonke, kangoba wade wayikhupha naku-social media babe uSisindesh noSisi Nomazwi bebengekho, umlungazi akhange azifumane into zakhe. Ndiriske efemelini yam engamaphara, because most efemeli yam na bangamaphara. Ndawutsho kumntana kadaba wam ndomthatha, ndathi uzazichaza ezi zinto ziphina. Wavuka lo mntana wathi hayi ndiyazazi izinto ziphina, sisithengise phina, zaphuma iinto zobulungazi. Abelungazi belila besithi uba besingazonazifumana izinto ku-Outgood. Wathi umlungazi uzokhupha 21,000, sangathi uzokhupha i-10,000. Wathi umlungazi uzokhupha 21,000 uzayifaka eakhawuntini ye-Neighborhood. Ndamangala ke into yoba ngabana xa fika kum ngeli xesha sebephumile, waza kum kukusasa kuba bayasayina ngoLwezibini epolice station. Wandibiza wathi Sisindesh, nantsi imeseyiji. Ndizobona imeseyiji ke mna ke efakwe ngumlungazi. Wandibonisa efowunini yakhe i-10,000. Umbuzo wam wabamnye wabuza uba i-10,000 ifuna ntoni, ngoba kaloku bethe umlungazi asinika i-21,000. Wathi hayi umlungazi ufake le 10,000. Ingqondo yam zange iye kulaa nto bana le akhawunti ifakwe kuyo yeyakhe. Ndaba nento ethi inoba yile yethu yele nto, mhlawumbi uthunyelelwe ngezi members zethu zisebhankeni apha kuthi. Wabe kanti uveza le 10,000. Loo 10,000 ndayigqibela ngoko wayindibonisa efowunini mna, zange ndayazi, but namhlanje undibiza ngoba ndiliphara. Engazange ke nditye nemali yakwaNeighborhood mna. Ndizenzile iininzi zento yoba ngabana mandikhuphe emalini yam imali engange-5,000 ndisenze ii-subscriptions zento yoba ngabana mabakwazi uphuma phaya. Ndodiphozitha 2,100 ndisenaso eso slip nangoku eakhawuntini kaMr Njwaka.
Namhlanje ndiliphara kusakata. Zindivisa kabuhlungu ezo nto ezo. It's nice that this man is such like asizazi. That is why ngifike amandla. Abantu abadala basemali gaba. Yebo. And that's when spoke of friendly page. Ukushonke basemali. Bokuthoka kwemali, uthondo zemali. Yebo. Ngovuyo abantu bethelele wathatha that statement esiyana wayesenza. Remember ndasala. Umbutho awumuntu yobathanda. Kawuluya ndasala. Is that a shit for that? There's no sizama as much as we asinakutshala nabo akho sibenza yona decided that whatsoever lento leyo bayenzayo henceforth ngoba into bazama ukudistroya lena into and destroya ngendaba yentoni ngendaba yemali. But I think because why bafuna contribution bafuna for you guys not to build about but I mentality of one I fucking mad for how many years Elami lokugqibela yabona lento lento yenzeka eBergeni yenzeka ePort Alfred. Sine partnership nePort Alfred Crime Fighters. Baqhekekile because there was a member phana force abantu to join iMK. Yebo. Nalapha eBergeni kukuqhekeko. Lento zama ukuthi ipolitiki inayo indawo encinci ngaphandle kwalento imali efuna ukuqhekeza quoting from lento yenzeke ePort Alfred. Hence sithi ngoku kusondela i-elections and xa kusondela i-elections ukhona nje umfutho othile based from the previous elections xa kuthiwa previous elections ebesikhona kuqala ndabona uba i-neighborhood watch ne-anti-crime ikhona into nje yenzeke xa kusondela i-elections. Yebo. If we go to the elections umuntu ufuna ukwenza loo nto le must be out clear ngesingaxoxi le nto ngoku because ndiyayibona uba ikhona nje into epushwayo ngoku. Uyayibo esecaleni qha ke ngoku izusola ngoku ngotyiwo lemali sizama ususa ingqondo nje uba mangathi ingxaki isemalini iphinde bangafuni uyivuma iphinde ibe kwenye indawo. I'm telling you uzoyibona wena unyekisa xa siyijonga ke ngoku tharata bakwenzeka ntoni na. Asinazi i-partners ngoku asina-partnership. If iphara lisuka ePort Alfred in between asina-partnership nePort Alfred asiyazi masithethe nabani nathi ngoku ePort Alfred because sivile uba baqhekekile ngenxa yomntu oyi-one okanye abantu ababini abafuna uthatha ii-members to do something else efana nale lapha eRhini. Uyayibo. So ke ngoku yenye into ebendifuna uyiveza leyo eyi-challenge not just apha kuthi nakwezinye indawo. So abantu bayayibona okay eyona nto ingathi ithandwa ngabahlali kuzo zonke ii-area yinto edibene necrime. So into edibene necrime yenziwe ifokotho yinto ecofwayo fumaniseke uba yeyona nto abazoyibona ngoku ii-politician as if yinto sizokwazi uyithatha siyi-hijack for umntu uba makahluthise isisu sakhe. Yebo. So manje into endibawulipasisa ngoku kwii-members esihamba nazo ngoku please be a voter better. Uyaybo. Be a supporter yombutho wakho. Uyaybo. Be a president yombutho wakho uhlale embuthweni wakho but not uba uyenze ngelinye uhlobo loba uyiguqule i-group to become i-political party. That's why ngiyireyisa ngoku loo nto le masibalekeni kwezaa zinto. Uyayibona ndiyayibona le nto bayenzayo. So masihlale njalo sisitike njalo siyi-neighborhood watch. Mina yitheni lesibini lena ngoku i-neighborhood watch ikhona kugqitha ii-elections but ndiyakuxelela isahleli elaa hlobo. We have old members. We have old members. Kumke ezinye members zininzi members ezimkile e7 there's umzekelo zimkiswa kwa yile nto iyi-1 yenzeka ngoku. Sasino sasino but bemkalo kulaa term yokuqala sasino-X sasino Phongolo baninzi abantu base7 bamkayo nasendlovini bamkiswa yile ngxaki iyi-1 yetyiwa kwemali. I think bandithetha ke-members zabo 4 years back 5 years back ezazilapha zamkiswa basibhalela last year ngoDisemba uba
Siyavuya if ningayisota le nto because ndiyayibona uba ingathi niza kancinci ekuyisoteni, sizobuya. Omunye leyo ngoku usemnye babini, nguPeter noMama uMeyi. Uyabhala uMama uMeyi. uMama uMeyi think uba wemka ngelaa xesha kwakukho ingxwabangxwaba e-9 if ndikhumbula kakuhle. Kwafuniseka uba unoMavusi bathule egrupini because babona lo ngxwabangxwaba eyi-1 bemka bashiya sengusakhatha oshawutayo emithini. Bemka bathi hayi siyayishiya i-neighborhood watch thing, asizojoyina enye i-crime fight ntontontonton. Umkile ndithetha ngoku, Umkile uSiphokazi ubhalile kuFacebook uba mna ndiphumile andakhetha cala. Ndiphumile mna andakhetha cala, andinacala ndilikhethileyo, ndiphumile qha. Uyayibo? Bakhona ke abantu abashiyekileyo phana ke kubo, mhlawumbi ke ngabantu abacinga ukuthi hayi thina sizohamba naye noba kungathiwane ngaye noba singathini ngaye sizohamba naye. Bakhona abahlala banjalo kwicala labo. Ndiyangena egrupini ndifunde, ndikhomente kula gruphu yabo, bayidelete imessage yam, bandikhuphe, bandisuspende, bathini, benze ezo zinto. Uyabo? Bakhona abantu abahamba nabo beyazi uba barongo. Uyabo? Bakhona abantu abahamba nathi befuna uyazi uba ingaba yinyani bayithethayo na okanye bubuxoki. Bakhona abantu abakuye-2 page. For example, ndi-accepte ngoku 1,000. Bisithi yethu group 6.3K, ngoku ithi 6.4. Sifumana i-1,000K abantu abajoyinileyo. Bejoyiniswa yile nto, bebangayazi abanye abantu kukho igroup engi-neighborhood watch, but for the sake of kukho ingxwabangxwaba enje babona oye mani kukho igroup enje, akhe singene ngapha kule group. Uyayibona ke ngoku? Ndiyabuzwa mna anywhere I go, hey, niyasikhonfyuza ke ngoku nithi masihambe nabani ke ngoku. Kukho abantu abadoneyithayo bengenangxaki nje, bayayithanda nje i-neighborhood watch. Bakhona abantu abadoneyithayo xa benengxaki, bakhona abantu abadoneyithayo beyithanda bekude. Because ngoku nisplitile ngoku, uYanda unegroup yakhe ngapha, nguwe negroup yakho ngapha. I simply said kuye, if uyakhonza lo Peter wakho uyakunceda lo group akuye, kwenza kuye. That's simple.